Gambegre by-election-o BJP dol tangari Susan miksongenga. AICC-ni dilgiparangsa MPCC-ko dilchina nangnikenga ine pal·kangata. Anganwadi worker-rangna gital mobile phone-rangko on·china dabia. A·doko lekka poraiani gita ja·man chakengako sandina committee-ko songgen. Talbate koborrangko joljol parakatgen. Adita jalani gisepo ong·atna singgipa Gambegre Assembly Constituency-ni by-election-ko a·dokni BJP dol tangari Susan miksonge indiba ia pilakna ma·mongo BJP-ko dilenggiparangni nangnikosa pangchakgen ineba BJP-ni dilgipa a·dokni cabinet minister L Khubona parakatskaha. Gambegre by-election-na chinga gipin dolrang baksa bakremna nangnikjaenga, indiba jeko ma·mongni dilgiparang tik ka·a ukon chinga dakgen. Re·anggipa chang Lok Sabha election-o BJP a·dokni namgni parliamentary constituency-rango susagija NPP-ni sakbaniko on·achim. Indiba iani a·selan BJP-ni bang·a member-rangan suk ong·jae party-ko wate katangskaha. Iani giminsa chinga da·o Gambegre Assembly-ode BJP gipin dolrang baksa bakremna nangnikjaenga ine sing·ani aganchakaniko on·skaengon chinga a·doko Lok Sabha election-ko susae nikkujani gimin chema chejawa ma·sikujaenga. Indiba Lok Sabha election-ko chinga NPP-na chakchina gita ma·mongni dilgiparang aganani giminsa chinga NPP-na chakpaniko on·a ine hek aganataha. Gambegre by-election-o susani bidingo ua ma·mongni adita sak dilgiparang baksa aganggrikaha aro uamang bang·batan BJP-ni susaniko nangniktokenga ineba hek parakatskaenga. Gambegre by-election-o candidate-ko seokani gimin janapatskaengon candidate-kode ma·mong dilgiparangsa tik ka·gen ineba aganaha. BJP-ko Hindurangni dol ine matnanganichi Gambegre by-election-na nangchakaniko ra·bagenma ine sing·aniko aganengon iachi mamung dakeba nangchakani dongjawa aro ia by-election-ko BJP cheani chorang donga ineba BJP minister Khubona parakataha. Chinga rake kam ka·genchimode aro ma·mongni dilgiparang chingna chakpaniko on·genchimode chinga campaign ka·e chegipa ong·telaigen ineba Khubona parakataha. Shillong parliamentary seat-ko chepiltaina man·jani gimin ua an·tangan kamtangko watna nangahachim. Indiba All India Committee-ni gita AICC dilgiparangsa uko Meghalaya Pradesh Committee-ko dilangchina gita ge·etaha ine Mongolbar salo Shillongni gitcham Lok Sabha MPCC-ni President Vincent Pala kobor nangkangataha. Anga an·tangde MPCC-ni President ong·aniko watna nangnikachim, indiba AICC-ni gita dilgiparangan MPCC-ko dilkuchina angko nangnikachim. Ma·mongo Congress dolko dilenggiparangni nangnikani kride, anga MPCC-ni President ong·e dontongjawachim ine nikna gita man·ska. Meghalaya a·doko Congress dolko da·o bilak watsranggipa, bilgri batsranggipa gadangono sokatani gimin, ua kamtangko watgenchimode uan gualani ong·gen ineba Khubona parakatskaha. Anga da·o kamtangko watgalgenchimode, anga chu·sokgipa ong·jae bame on·aha inesa manderang chanchiagenok. Meghalaya a·dokni manderang Congress dolko ka·dongbatengani gimin, anga an·tangan Congress dolko bilakbatanio aro uandake dilgipani kamko jako ra·angkuna tik ka·aha ine President Khubona parakataha. Congress dolni mitam dilgiparangsa uko MPCC-ni President ong·oniko namnikjae, iako tol·e aganaha ineba MPCC-ni President Khubona parakataha. Poshan Tracker update-rangko ka·anio, kamrangko nambate ka·na man·a gita, gital mobile phone-rangko on·china DDA, South West Garo Hills Ajani Ampatio donggipa All Garo Hills Anganwadi Workers Helpers-rang Social Welfare Department-ni kosakona sedoataha. Iani bidingo Social Welfare-ni Director-na sedoatengon department-ni nangnika gita Anganwadi worker-rang kamrangko ka·na kusi ong·a, indiba namgipa mobile phone-rang dongjani a·selo kamrangko chu·sokatna man·jaenga ine Khubona parakataha. Sorkarini on·gipa gitcham mobile phone-rang mitam kam ka·ja aro mitam gitcham ong·e Poshan Tracker application-ni nanganirangko chu·sokatna man·jaengaha. Iani a·selan Anganwadi worker-rang system-ko login ka·e ka·na gita record-rangko update ka·naba nanggipa kamko ka·na man·jaengani gimin kamrangko name chu·sokatna man·jaengaha ine Khubona parakataha. Batanggimin jarangon mobile phone-rang kam ka·jaengani gimin, ua mobile phone-rangchi dongjani gimin, Anganwadi worker-rang uiatachim. Indiba da·alona kingking neng·nikaniko nambatna ja·kurangko de·kujaenga ineba federation-na parakatskaha. Jagrini gisepo mobile phone-rangko on·jagenchimode, Anganwadi worker-rang kamrangko dontongate, jingjingatna dratako man·gen ineba federation bakrakataniko on·angskaha. Meghalaya a·doko lekka porani gita ja·man chakengani a·selrang, mongsongbate skulrango poraianiko dontongani skigiparang, an·tangtangni pal gipinko skiatani, skul nokrangni namgijani uandakgipa a·selrangko ma·sie ra·na gita Education Department-rang committee-ko songangskagen. A·dokni Education Minister Rakkam Sangma, uni uiatani gitade, ia committee-ni member-rang dingtang dingtang skulrango ong·enggipa obostarangko ma·sie ra·na gita a·dokni skul ge·antiona re·anggen aro ja·mano report-ko tarienba department-o on·atskagen. Bang·a skulrangon chatro chatri donggijagipa, poraie dontonggipa skigiparangni pal, kam ka·enggipa chatro chatrirangna bate skigiparang bang·bataniko nikna man·enga ine ku·rachaketengon a·dokni lower primary skulrang nangani kri gadoangona soktojaenga ineba koborna paragataha. Skulrango poraie dontongenggiparang bang·engani gimin skigiparangba apsan daitko ra·na nanggen ine skianiko on·anirangko namdapatna gita gisiko nange kam ka·na nangskagen ineba koborna paragataha. Poraie dontonggiparang bang·engani gimin aro indake PG rank-o komibatgipa ong·enganiara skigiparangni kamo pangchaka ineba Sangma aganaha. SSA skulrango poraie dontonggiparang bang·batenga ine janapatskaengon je skigiparangan an·tangtangni kamrangko nambatani pal dormaha baretanikosa nangnikbatengachim, uandakgipa skigiparangde kamtangko waton nambatgen ineba koborna paragatskaha. Je skulrangon poraigipa bi·sarang dongjachim, uandakgipa skulrango skigiparangkode apchijataha. Je skigiparangan skulrangchi re·na sikja aro skie on·naba gisik nangja, uandakgipa skigiparangde kamtangko waton nambatgen ineba Rakkam Sangma koborna paragataha. Da·salna dongimin koborrang matchotaha, sakantiko mitela.